Вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ рӕдыд куы бамбарын кӕнай, уӕд ӕм уайдзӕф бахъары ӕмӕ нал сфӕлхатт кӕны. Уыимӕ цардмӕ акӕсы ӕндӕр цӕстӕнгасӕй. Ацы ныхӕстӕ ахӕссӕн ис нӕ репортажы хъайтар, нӕ республикӕйы хъӕды хӕдзарады кадджын кусӕг Къӕбулты Иналмӕ. Кӕддӕр саби ма куы уыд, уӕд ӕнӕаххосӕй ралыг кодта бӕласы къалиутӕ ӕмӕ ӕфхӕрд баййӕфта йӕ фыдыфсымӕрӕй. Уый йын уӕд бамбарын кодта, бӕлас дӕр адӕймагау удгас кӕй у ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы. Рӕстӕджы милиционермӕ кадгӕсӕтӕн торсысты. Кадгӕсӕ дзугуйдӕ кодту, фӕлӕ мын афтӕ искуы афтӕ куы бакӕной, уӕд там кадгӕсӕ зӕгъдзынӕн. Мадам дӕр чахсысты, раздӕр куы баййӕфтой, уӕд штраф кодтой, ивар кодтой, ахӕм куы ракодтой. Стӕй дзурын, кӕд уарзтон нӕ Мӕ хъуыды ӕрцыди Осход кадгӕсӕттӕр кусут. Нӕ горӕты дыккаг астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу сфӕнд кодта йӕ цард хъӕды хӕдзарадимӕ сбӕттын. Ӕмӕ куы базыдта, нӕ республикӕйы Воронежы хъӕды хӕдзарады техникон институтмӕ абитуриенттӕ исынц, уӕд уый дӕр балӕвӕрдта йӕ документтӕ. Ӕнтысгӕ радта бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ссис ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студент. 5 азы ахуыры фӕстӕ Инал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ кусын райдыдта Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы уӕвӕг хъӕды хӕдзарады биолабораторийы. Нӕзытӕ хус кодтой тынг. Нозбӕлӕстӕ. Мӕ уыди стыр бумӕди. Мӕ хус кодтой кандилӕй. Кандил уыдис мӕн-иу йӕ луг бахордта, йӕ сормы. Мӕ-иу бӕлас бахус. Мӕ мӕм лабораторийӕ сывӕрдтой мӕ. Уыцы кандилӕн йӕ ныхмӕ уагътой ӕндӕр кандил. Кӕсын ласту Чехословакия. Ласту меня мохта мохӕн дӕр радтой. Мӕ сӕ мох разводит кодтам лабораторияйы. Афтӕмӕй скуынӕгимӕ иу садразы фӕстӕмӕ жерен нал и. Йеддӕрмӕ. Стӕй биолаборатор сӕхгӕдтой. Стӕй жау фӕкуыстон. Алы бынат дӕр фӕкуыстон. Райдай лесничийӕ, райдай лесничий кадгӕсты хистӕр. Рука дӕр куыстон. Инженер по охране леса, инженер по лесным культурам. Зам главный лесничий, хӕдивӕгӕй директорӕн. Бирӕ азты Дзауы хъӕды хӕдзарады бӕрнон бынӕтты цӕсгомджын куысты фӕстӕ Иналы ракодтой Цхинвалы районы хъӕды хӕдзарады хистӕрӕй. Уый фӕстӕ та 2021 азмӕ куыста республикӕйы хъӕды хӕдзарады управленийы. Ныр хъӕды хӕдзарады сгуыхт кусӕг ис пенсийы, ӕрдӕгӕнус цы профессийӕн снывонд кодта, ууыл йӕ къух нӕ систа абон дӕр. Хӕдзары йӕ разы сты хъӕды хӕдзарадыл фыст чингуытӕ, энциклопедитӕ. Цал ӕмӕ цал сӕдӕ ӕмӕ мингай бӕлӕстӕ схъомыл кодта Къӕбулты Инал, уыдон зын банымайӕн сты. Ӕмӕ иуыл зындӕр та хъӕдгӕсӕн уый вӕййы, ӕмӕ йын исчи йӕ фыдӕбонӕн зиан куы ӕрхӕсса. Уымӕ гӕсгӕ Инал сиды адӕммӕ, цӕмӕй хъӕд ма цӕгъдой. Лӕгмӕ ноджы зын уый кӕсы мӕ, уӕддӕр природой кусӕг уыдтӕн мӕ зонын. Босамчымӕ кӕм сбадын бойданчы, нывозын бойданчы. Ӕвсе ботла фидайын дӕрӕй чи йӕ къохлыг кӕнын бойда дуны мидӕг, чи севемӕ. Сӕ фӕстӕ бахурдтай, банызтай, мӕ сисмӕ, нывӕр целлофаны рахӕсс ме аппарортӕ муссуры. Мӕнӕ мусе сыгъдӕгдзинад мӕнӕ нӕ бакодта. Къӕбулты Иналыл сӕххӕст 77 азы, у амондджын фыд ӕмӕ цалдӕр кӕстӕры дада. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕды хӕдзарады кусгӕ кӕддӕриддӕр йӕ куыстӕй иста ӕхцондзинад ӕмӕ удӕнцойдзинад. Собор куы нӕ кӕны, уӕд уый бӕс фӕсордтой, уже мын 77 Талатайы куы ныссагътам, ӕмӕ ӕхсӕзгон дӕр мын ис уыди. Доны был лабод, дӕ суры ноз бӕлас кӕнӕд, иннӕ бӕлӕстӕ ноз бӕлӕстӕ, хих бӕлас хонынц, ноз бӕлӕстӕ иууылдӕр. Къӕбулты Иналы хуызӕн адӕймӕгтӕ сты йӕ архайд ӕмӕ цӕвиттонӕн йын нӕ ӕрвылбонон цард чи рӕсугъд кӕны, уыдон. Ахӕм адӕймӕгтӕм ис бӕрзонд ныхасы культурӕ, хъӕздыг у сӕ миддуне, уарзынц цард ӕмӕ сты цымыдисон ӕмныхасгӕнджытӕ. Мах дӕр ногбоны къӕсӕрыл Инал Димитры фыртӕн зӕгъӕм ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ хиуӕтты хорздзинадӕй ӕфсӕст цы уа, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Чехойты Альдинар, Сойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».